Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja 14 tarík September 2023, ónorare Rohingya MCN ottú foila cúrur mazé Koriyar raza Kim Jong hoódde íba Racia giyé. Zedún duniyair mazé polisi gorí hókumot goróiya asé, duniyaire hókumot goróiya mili zuliyóre, ín beggúnore sugóre dhoóñr dhoóñr goijjé. Bútore bout hotá. Duwá takot milile, tinnúa takot zodi mile, tóile hondilla mozbuti ham gorí fare de cis yián, zará takot loi ham goré, zará bol loi ham goré, hítara hoi fare de. Ehón só, Caina, Koriya ar Racia uggúa. Eppunda agedde lal koumor, American, Europe, American Europe balar, hítara eppunda age, ítara eppunda age. Endilla dase komiti komiti mikká mikká. Koriyare kiccú dase uor mikká asmanor uzu kúlasa óibolla bóliyore Raciaye bol dibo. Tui zodi híkka kiccú zaga soódde óile bol dibo. Kiyá aijjó foijjonto Raciar satellite beci uore. Tóile takot tinúa dola óar fóñti fóñti duniyai thíyaye hoi fare de añárar halot hóraf ói zaibo de. Ó Rohingya ókkol, añárattu nai de dec. Ek bosór, dui bosór no, bout bosór dóri. Duniyair maincé gorédde cis hínor uzu de neta hoódde híne kiyal no gorér. Nizor gín nize bonók, ar zone banók. Jahil netar honó ham de nái. Edin eggúa Briticor ikká táke de ki nam hoilé yá Anuar hoódde, Naik Anuar hoódde, ite hoódde, 10 kelas foijjé de honó mikká sobut nái bóli. Briticor mazé asé en hoór. 10 kelas foijjé de honó mikká sobut nái, gura koumor hotá aññí soddar. Te en hoilé netaye to honó cis íba no sar, noóile añára azad ói zaitam boi. Ek ekzon ek ekzonor gulam. Bangladecót asé, RAW-ye dóri bori, RAW-r gulam boni bori. Bormat asé, Bormar edde Mogor gulam boni bori. Baáror duniyait giyé héçe doñr doñr de asé, insanore gile de, héndilla hodún organize ókkol uiththé, kine de, hítarar gulam boni bori. Duk fodde hon, ziín niki hodún añárar mori giyói de Wakaruddin sábe hoófan, sáta nata laçagara ókkol ziín asó, iín duk fodde. Iíne duk fodde. Tuáñra kiccú ekkán goríba, laf uitarár. Rohingyar kemot goijjó de óile, Urubba Amerika olar, ya noóile RAW olar. Bormar kule goijjé de óile Borma olar. Uccí Sinore báfi kiccú goró na. Kiccú koum thíyai kucíc goró de óile óibo. Uorna ze durot asó, hé durottún nice zon baade zedún rait faiba fogói, rait bolor bútore, takotor bútore. Tuáñra rait faiba de, nizor mozbuti rait faiba de, takotor bútore, takote nai ne, tuáñrar honó rait nai. Rait faiba de takotor bútore. Asé né só? Añára bout kissú gorí faittám, gura zati thíyai. Añára duniyaittú rait fadde ekkán, añárar kissú báiyain cóhid óiye, Allah rahmot gorouk, amin. Tarár cóhidor borkote añára duniyai thíyattú rait, zeéñttelota 25 August óiye, héñttelota añára rait faiya. Docá 2012 lota goródde. Lekin 25 August tolloti rait mukammol faiya. Aijja sair fañs só bosóror mazé jesa ki tesa. Kiyá? Añára power no banai. Rait edde power bec kom. Rait edde power dunúa milile fade kissú. Ehón zon zon buzór, siyasot, policy, hodoiccí, siba zon zon buzór, fottí zone zanor, noóile guzoror de no ne? Noóile ziín guzoror, iínoré hoó diri siyasot, policy, rait, iín guzoror de, ekka ekka buzór de talla. Guccá uiththé, ekká hotá fúni, tuáñre fúni ki gail diyé de uiththé de noó guccá. Hámiyan endilla noó de talla guccá uiththé de tuáñtti. Hámiyan neta ókkole ulda goródde talla tuáñttú yián fúni guccá uiththé de. Tóile tuñí buzór de. Rait ar takot dunúa uggúa. Zetodin no, etodin tuáñra kissú gorí no fariba. Kucicot tái fariba, entezarot tái fariba. Dorforaite, dorforaite ziyán 5 bosóre faita, yián 15 bosóre faiba. Ziyán 15 bosóre faita, yián 40 bosór laibo. Étalla zodi se kissú faror, zodi se kissú faror, tóile rait loiyóre, bol loi, takot loi uggúa óibar kucíc goró. Rait te international field ot, world wide, aga gura duniyair mazé Rohingya faiya. Ehón kissú bolor ham goró na. Kissú bolor ham goró na. Nezamuddin Auliya loi, ei যে hone hoilo de, hone hoilo de Junaid Bogdadi. Junaid Bogdadi sáb loiyóre leça de boli kéla háil hoódde. Leça de boli kéla hoó na. Demak goró. Tuáñr zoriya noó dóile goríbolla kucíc goró. Uá abo. Thiañ 50 uá diyé, ek macolla boói no táikko. Ek macolla boói táikko dóile honó ham gorí no faribá. Tuáñttú ún furai giyói beggín. Thiañ 50 uá di zodi, 100 di zodi, girós kuwalaibálla kucíc gorí boói roiyó, girós kuwalodde. Tuñí goríbolla, kissú goríbolla soódde no, tóile tuáñr iín háñdi zaibói. Ekkán kissú gorí farodde óile, ekkán honó edda hottí, tóile tuáñr ham ódde. Bol banai farodde óile. Yíano gorí no farodde óile tuñí kissú goríbar zu nái. Tuáñr duara kissú óibar nái. Tóile kiccú ekkán tuñí tuáñr komiti, tuáñr gurufe kiccú ekkán goríbolla kucíc goró. Cóñçottú cóñço. Kiccú goríbolla kucíc goró, kamiyabot zaito mone hoilé, koumtiyaré loi zaito mone hoilé, tuáñttú yó zaito mone hoilé. Bol, bol. Uarna óibar nái. Britice 3.5 miliyon pound diyé bóle Rohingyalla. Arobor thiañ hóñce hóñce nelai koume hái fare de. Urubot, Urubbar thiañ hóñce hóñce nelaiyóre neta ókkole hái no fare, híin hísab diya fore. Arobor thiañ óile hóñc hóñc gorí gorí nelai nelai barate sarate hái fare de. Noóile aijja yari uttí thiañ maito afoitto no ikká faito buli. Organize salaibálla buli ore moktobor keriya dibolla yari uttí thiañ maito aiyédde no ne. Besarar bágyo hóraf, thiañr dour giyói, galor dour aigiyói. Tóile ham goró maincé thiañ dito saá de hare, bol banaito saá de ítare, mok mare de hítare, gal mare de hítare no. Maincé thiañ dito saá de hare, mok mare de, Borma mare de hítare de de. Gal mare de hítare, dur dur sei sei, ar lati gaçor ki, ze hone ki eder gal. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.